Vëmëtej po kërkohet zgjidhje për çështjet e hapura me Bullgarinë, pa prekur identitetin dhe gjuhën maqedonase. O završna faza e usuglasovanja to na jedan jedinstven akcijski plan so Republika Bulgarija. Vladata celo vreme je silno motivirana niz dijalog da se najdat zajednički točki za otvorenite prašanja. Ekspertskite timovi od Ministerstvata za nadvorešni raboti se vo postojana komunikacija. Ministarot, točno je ministarot Osmani, najavi nov pristup, rastovaren od emociji, što je na nekoj način dopolnitelen podtik na procesot. Profesori dhe këshiltar aktual në këshillin e qytetit të Shkupit, Vlado Popovski, mendon se maqedonasit kanë gjuhë dhe histori të veten dhe se nuk duhet të lëshohet pe në këtë aspekt. Tvrdenje to, na ta osnova, дека сме ние бугари и дека јазикот ни е бугарски, не е точно, воопшто. И друго, дека сме имале заедничка историја, морам да ви кажам дека тоа е толку излитен аргумент, бидејќи се повикуваат на средновековна Бугарија, например, на цар Симеон, кој што владееше, ја владееше Македонија. Ministrja e jashme e Bullgarisë Katerina Zakarjeva mendon se Bullgaria nuk e konteston identitetin Maqedonas, por kërkon vetëm zbatim të marrveshjes për fqinësi të mirë. E vjarno që sporume vashtë identitetës. Tova e lëzha. Mnogo pëti se më go kazvali. I vashtë politici go znajat. Но по-лесно някак си се представя, може би, и за вашата общественост, и за европейските политици, това, че България оспорва идентичност. Мисля, че въпросът с това дали оспорваме или не е решен с акта на признаване на вашата независимост от България като първа страна. Поповски, що и се Маседонасит кан историите пробашат на Булгарин, Сърбин, Бизантин, кур елементи грек ка доминуар пър ду шекой, дърса ме Турчин, тот се кан 5 шекой историите пробашкат. А заедно сме живееле со албанците најмногу под различни, како се вика, власти и ние сме со заедничка историја, ние сме дел од таа историја, но сме посебен народ со посебен јазик кој што во рамките на словенските јазици е меѓу српскиот и бугарскиот, но сепак е засебен и за тоа има многу добро го знаеме. Ministri jashtëm Bujar Osmani dje tha se duhet t'i lëmanash emocionet, nga qeveria edhe njëherë apelojnë që mos të hym në rrethin e ofendimeve, akuzave dhe gjuhës urrëties që nuk do të sjellin asgjë të mirë, sidomos për popullin Maqedonas dhe atë bullgar. Vitin e kaluar Bullgaria vendosi veto ndaj kordinizës negociuese për vendin ton, ndërsa atëherë Zakarjeva tha se për shtet që themelohet mbi ideologji armisore ndaj Bullgarisë nuk ka vend në Bashkimin Evropian.